Ripengrang, rimchaksoa sakantiko nani gitalgipa video-na, gitalgipa mande ong·chimode channel-ko subscribe ka·na bell icon-ko sikdip donjokbo mo, jakode na·simangchi notification sokangna gita. Dikemna da·alni video-de ian mo, an·ching video-o da·alde jam seko an·ching on·angskagen mo. Jam sek ian bilduengna jam dakgipa ong·naba donga mo, niangaibo mai dakgipa ripengrang uiaha. Dikemna da·alde an·ching joljol video-ko start ka·enga mo. Dikemna angade camera ka·e donaba mo, na·simangba je video-ko na·simang ino clip ra·bobo mo, tariaibo. Aro na·simang ino anga da·alde na·simangna sek mamungsa jam seknako mungsa na·simangna dake mesokatengen mo. Dikemna da·alde angade jeba seko mark ka·e donaia mo. Dikemna na·simangba na·simangni git-ni kri gita na·simang adjust ka·na gita man·gen mo. Dikemna da·alde anga iko iano mark ka·aha mo, mark ka·gipao da·alde anga iko den·tongnok ne. Iano iko changsa sikdipatgnok, nike changsa touch ka·ten mo, touch ka·temna da·alde iako nikemna mo ia jangchiniko, dikemna iko sikdipatbo. Mo, sikdipatemna da·alde ino nibataibo. Ino nibahaba mo, ibaimna da·alde ikoba changsa sikdipatbo, sikdipatemna da·alde iko sikdipatbo mo. Dikemna da·alde ino nibataibo ne. Dikemna ikoba apsan diken sikdipemna iko den·ataibo mo. Ikoba apsan diken inona ibaimna tik tak re·baimna iko sikdipemna da·alde iako nikemna mo, da·alde iko den·ataibo. Dikemna da·alde iano nibataimna ripengrang da·alde ianona ibahaba mo, mark ka·gipana da·alde iko sikdipemna, photo-ko sikdipemna da·alde na·simangna photo-ko sikdipode dike clip-na katgen mo. Dikemna da·alde iko sikdipataibo mo. Ia ong·aha, dikemna ichi last-gipanikoba da·alde ikoba sikdipemna da·alde ikoba sikdipatgnok mo. Iko apsan diken anga dakangaigen. Ia kemo. Iako sikdipato na·simangni mark ka·gipa niangaigen ne. Nibo. Iako sikdipato na·simangni mark ka·gipa niangaigen. Ia mo. Iamna ia ong·aha. Da·alde anga ia first-gipa clip-o nibagnok mo. First-gipa video nibagnok. Inona. Dikemna da·alde na·simang video-ko skip ka·nabe ne ripengrang, skip ka·genchimode uina gita man·jawa mo. Dikemna haida angni agananirangko na·simang uiengnaba donga, uijaengnaba donga, saba sabarang mo. Dikemna je jemangan uigijade mo, comment ka·atbo aro Instagram-ni link-ko anga description-oba on·ata, na·simang re·angemna unoba sing·na gita man·gen mo, message ka·emna. Na·simang message ka·emna uno maiko maiko uijaengachim uno sing·na gita man·gen mo. Anga man·a dipete na·simangna aganatgen mo. Dikemna da·alde anga ia first-gipa photo clip-o nibaha, video clip-o nibaha, sorry. Ia first-gipa video clip-o nibahaba mo. Dikemna iko sikdipatgnok. Sikdipatahaba mo. Sikdipemna da·alde iano na·simangna dikena kataha, da·alde effect chi·babojok. Effect chi·baimna da·alde iano add effect gipako nikenga mo. Add effect chi·angbo, add effect chi·angna da·alde bia iano effect chi·babojok. Ino search ka·bo mo. Search ka·bo ino tiles ne. Tiles niming search ka·ebo. TI seatebo. Ia mo, TI seato nakatbaigen ia tiles-koba mo. Dikemna da·alde iko tiles-ko sikdipagnok. Sikdipaimna da·alde ia standard setting-gipako nikenga, standard setting-ko sikdipatbo. Sikdipatemna da·alde ia chi ia ka·machi mirror-gipako nikengaba mo. Ia mirror-gipako nikenga, da·alde mirror-ko on ka·atbo mo dike. On ka·aba mo, dikemna da·alde iako iano changsa sikdipataibo ne. Ino changsa sikdipataibo. Dikemna ia mo, dikemna da·alde iano add effect dakbataibo. Add effect daktaibo ne, add effect. Da·alde ino effect-ko search ka·taibo ne, effect-ko da·alde search ka·taibo. Maikona oscillate ne, OS seataibo, OS mo, ia. OS seataba mo, anga iano nakatbaigen, ia OS seaton oscillate-koba nakatbaigen mo, dikemna da·alde ia oscillate-ko sikdipatbojok changsa, sikdipatemna da·alde ia standard setting-ko nikeba mo, standard setting-chi iangtaibo, iangemna da·alde ia oscillate-gipako da·alde oscillate-chi napangnok ne, oscillate-kosa da·alde adjust ka·gnokba da·alde oscillate-ko changsa sikdipatboha ne, sikdipato na·simangna dikena atanok, da·alde angle-ko ripengrang da·alde adjust ka·gnok betana, angle-ko 90.0 donbo ne, 90.0, ia mo, ia angle-o niba mo, dikemna iko adjust ka·bojok, adjust ka·bojok 90.0 ne. 90.0 ia ong·aha mo, dikemna da·alde, ripengrang ong·ahaba mo, da·alde ia frequency-gipako nikengaba mo, ia frequency-gipako da·alde, ia frequency-o nibaimna, da·alde frequency-ko baita dongen, 10.00 ne. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 10.00 ne. Frequency-ko iangaibo 10 ong·a, ong·jana kingkingde mo. Ia 10 bade ong·aha. Dikemna ia ino tik tak donboha mo. 10.00. Ia ong·ahaba mo. 10.00. Indegimna da·ode magnitude-chi babo, magnitude-chi ibaimona da·ode ino magnitude-ko maia ka·na ripengrang. Magnitude-ko da·ode key tarina gita nanggnok ne, key taridobojok. Indegimna ripengrang, ino na·simang iako, ia photo-ko iano step, iano bangbango touch ka·emna on·tichi dike salbabo mo, dike salbabo, salbaimona mo. Dike, iano mo, ia nikengba mo, ino nikengba iano, indegimna ia nibo dike dike adjust ka·na man·aba mo, dike mo, da·ode ichi angenga. Indegimna ino ibaimona iako on·tisa ki·tik nangnang dakao da·ode, iako magnitude-o donchengbo ne, ia magnitude-o anga donengahaba mo, magnitude-o donemona da·ode iko changsa stebatgnok mo. Stebataha. Indegimna da·ode stebatani ja·man adita re·baimonade inona donatbojok mo. Indegimna ino key, indegimna inona ibaimona adita re·baimona da·ode ino key taritaignok mo. Da·ode iko stebatgnok. Ia ong·aha. Ia ge·gni ong·ehaba mo. Ia ge·gni key ong·eha. Indegimna da·ode ripengrang, ia first-gipa key-kode, da·ode first-gipa key-kode ripengrang baita dongenna. First-gipa key-kode da·ode, first-gipa key-kode 280 donbo ne, 280 salaibo. Ade ong·aha ne, 280-sa. Number dal·ang tengjok mo. Indegimna da·ode 280. Ia 280 ong·ahaba mo. Ia first-gipao 280 ong·aha, indegimna iko stepbojok, changsa step kamemona. Ia step kamemona ki·tikchi dike salatboha mo. Indegimna da·ode inoni ibaimona da·ode iako, ia second-gipa key-oni ibaimona da·ode second-gipakode 0 donatebojok mo. Ia. Indegimna da·ode 0 ong·ahaba mo, indegimna da·ode ia second-gipade 0 ong·ahaba mo, indegimna da·ode iako inona jangchi tiktako donbo mo, ia dike jangchi tiktako donbo, ia jangchi tiktako donemona da·ode ia curve-ko nikengba mo, curve-chi angbojok, ia angemona da·ode ia curve-ko adjust ka·bojok ne, ia adjust ka·ebo. Ia ke mo. Ia ke ong·aha ia. Ia mo. Ia ong·aha, indegimna da·ode iko pick, iako stebateboha mo, iako stebatebojok. Indegimna da·ode iako oscillate-ko duplicate dakatbo mo, indegimna iko ianona iangemona iko stebatbo mo, stebatemona da·ode na·simona iako stepode na·simona ia ke nakatgen mo, ia ke nakatgenok, nakatani ja·mande ripeng na·simang iako duplicate dakatebo mo, ia duplicate-gipako nikenga, duplicate-ko stebatbo. Stebatemona da·ode ia ge·sa duplicate re·bahaba mo, indegimna da·ode ia chi napangskabojok, ia chi napahaba anga mo, indegimna da·ode ia frequency-ko da·ode, ia frequency-ko, angle-kode mangbakna nangjoa mo, ia frequency-oni ibaimona da·ode iko 15.00 donatbojok mo. 10, ichi ong·ja. 12, 13, 15.00 sa ne. 14. Ianibo ong·aha. Ia mo. Ia frequency-ko da·ode 15.00 donahaba mo. Da·ode magnitude-ona ibabo. Magnitude-ona ibaimona da·ode ripengrang max ka·nokna magnitude-ko da·ode ino first-gipako adjust ka·taiboha ne, first-gipa keyframe-ko da·ode, ia magnitude-ko ia key dongeba mo, ia nikenga. Ia key dongeba mo, ino key dongenga, da·ode iko step kambo mo, dike step kame dongaibo, indegimna ino salbabo, salbaimona ia key nakatengahaba mo, indegimna da·ode iko adjust ka·taiboha ne, adjust ka·boha magnitude-ko da·ode baita donggnokna, 220, baita, 222-rang donataina mo, 220 ba 22 mo, 220 donataina anga mo. Indegimna da·ode ia ong·aha. Indegimna iko step kambojok, step kamemona da·ode iko step dike dakatbojok mo. Ia. Ong·aha mo. Indegimna da·ode ino curve-chi angtaibojok, curve-de dongaenga mo. Indegimna mangbakna nangjoa. Indegimna da·ode iako changsa step kataiboha ino ne. Indegimna step katboha. Step katemona da·ode ino add effect-gipako nikenga. Add effect-chi ibaimona da·ode ripengrang. Add effect-chi angemona da·ode iano, ino search ka·taibo mo, maiko search ka·genna. Ino motion blur ne, MO TION seatebo, degimna ON seatebo, degimna motion blur-na kal·baha, motion blur-ko dode select ka·bojok mo, step-abojok, ia motion blur-ko step-aha, degimna dode chi ka·machi standard setting-ko nikenga, dode standard setting-ko step-atbojok, step-atemna dode ia motion blur i·bahaba mo, ia. Ia mo. Ia. Ong·ehaba mo, degimna dode ripengrang. Ino add effect chiangtaibo, add effect-ko step-attaibo mo, add effect daktemna ino search ka·bo maikona pinch blur-koba kone, pinch blur degimna dode PI, sorry, search ka·taibo mo. PIN seatebo nakatbaigene. Ia pinch blur-gipako nikeba mo. Degimna dode ia pinch blur-gipako dode, pinch blur-gipako dode step-atemna, step-atahode na·simani ino standard setting-ko select ka·na on·tainok, standard setting chi·bataibojok, standard setting-ko step-ataha mo. Step-atemna dode ia pinch blur-gipachi napangbojok ne, pinch blur-kosa dode adjust ka·gnok, dode pinch blur-ko step-ataha. Degimna step-emna dodekoba apsan deken strength dona i·babo, strength dona i·baha. Strength dona i·bani ja·man dode iakoba apsan deken ino key taritaibo ne, ino ge·sa key taritaibo, key tarimingna ikoba adita re·baemingna apsan deken. Ba na·a ia first-gipa key-ko tarihaba mo, unode na·a iko step-ataibo, uno nang·na re·baegen. Iako mo, iko step-ataibo, uno nang·na ia key tarigipano tik-tak re·baenaigen. Ia mo, da·si nang·ni key tarigipa dongaba mo, jekai oscillate-o tariaba na·a mo, uno dode ianoba apsan deken re·baenaigen ne. Degimna dode iako key taritaibojok ino mo. Sorry. Degimna ino key taritaigenok ia ong·ahaba mo. Degimna dode pinch blur-ko, strength-ko dode first-gipakode. Ia first-gipa key dongaba mo. Ia first-gipa key-ko dode 1.00 donbo ne. 1.00 mo ia ong·aha. Degimna dode iako step kambojok, step kamemna dode iko chidike salataiboha mo. Ike salataiboha, degimna second-gipakoba, ia second-gipa keyframe-koba baita donskagnokna 0.00 ne. Minus ong·ja, 0.00 ia ong·ahaba mo. 0.00 ong·eha, degimna dode ino dode curve taritainok ne, middle-o curve taritainok, curve tarinade dodiko adita photo-ko dike salbaimingna ino donbo mo. Ino donemingna dode ichi curve-chi napangbojok, iako step-atbojok, step-atan na·simna degena katgenok. Dode iano apsan deken da·si curve taria gita deken, inoba apsan deken. Degen tariatebo mo. Ia deken ong·ahaba mo ia. Degimna dodiko back dakatbojok, back dakatemna dode ka·machi ia radius-gipako nikenga mo, radius-chi ong·bo, radius-ko baita dongen ine chanchinaba dongenga, radius-ko dode, ripengrang, radius-ko dode ne, radius-ko dode 2, salatebo bon·e ne iachi, 2.500 ne, 2.500 ia ong·ahaba mo, salataha anga radius-ko bon·e ichina salatebo mo, ia dike bon·e salatebo, ia nakatbaigen mo, degimna dode ia ong·aha. Ia ne, iakon jam sek ine aganaigen mo. Maike bildoeming jam ka·a. Degimna ong·a mo. Ia, degimna dode back dakatebojok, back dakateboha mo, back dakatemna dode effect changbojok, effect changemna dode, effect dode copy ka·e ra·gnok anga mo, iako nikenga mo, iako nikenga dode iko step-atbojok, step-atemna dode ino copy effect-gipako nakatgnok mo, copy effect-ko step-aha, step-emna dode back dakatebojok, back dakatemna dode bon·e ia back button dongaba mo, back button-ko, na·simani back button-ko step-atbo changsa, degimna dode inonaba re·babojok, inonaba dode, inoba step-atbojok ne, inoba dode effect add ka·gnok, dodekoba step-atboha changsa, step-atemna dode ia effect changbojok, effect changemna dode ia three dot dakgipako step-atebo, step-atemna dode ia face effect-gipako dode face ka·atebojok mo. Gimikkon dike dakangaibojok ne, ia gimikkon apsan deken effect-chi napangemna, ia three dot dakgipa changemna, ia face effect dakatebojok mo, apsan deken. Inoba apsan deken, ichi angemna iaken face ka·enok. Inoba apsan deken face ka·enok mo. Inoba apsan deken. Inoba apsan deken mo. Degimna inoba apsan deken effect-ko add ka·enok. Gimikkon effect-ko add ka·tainok mo. Jekai ia video angni da·si den·change den·change ra·gipa dongaba mo. Uake na·simangni den·change den·change ra·gipa na·simangba ia effect-ko add ka·chikaiboha mo, uno ong·a inok. Ia. Ia mo. Dikemna ripengrang ino dal·e na·simangna lag ong·e nikaigen ne. Lag ong·manchaigen ia. Nibo. Waton ia nipiljaenga mo, lag ong·aia ia. Ino anga music-ko dopa ne mo, copyright claim man·gen uni gimin anga music-ko dopa. Dikemna na·simangna dal·e ino, na·simang iko dal·e export ka·e niaibo ne. Export ka·tode na·simangna name nikaigen, export ka·nade pangnan ripengrang ia chiangaibo, iako nikaibo mo, dal·e iako stepatemna, dal·e iako video-o donemna, ia dikerang ong·ja ne, dike sanabarang na·simangna dikerang donggenchim ong·ode, ino na·simangna aganatenga, ia video-ni gipokon stepataibo mo, stepatemna dal·e, ia chia export gipokon nikenga ka·mao, iako export gipokon stepataibo ha mo. Dikemna dal·e ino adita sena gita nanggen. Mo effect on·ani on·jani krisa mo, inode sena gita nangaigen. Effect jekai, effect bang·genchim ong·ode, nang·na video edit ka·oba. Ba video edit ka·ona, sorry, ripengrang. Video export ka·ode, na·simangna effect bang·genchim ong·ode, na·simangna ru·ut kalaigen ne. Diba na·simangna video effect on·a bang·ja ong·ode ba group ba taria bang·ja ong·ode bikan dakaigen mo, bikan export ong·aia. Mijarango sobrang aganatenga ripengrang kamini nikenga mo. Jakpile ru·utade Alight Motion-ona atenga mo. Ru·utaia ne ripengrang Alight Motion-de gimik application-an ru·utaigen mo. Jekai photo bang·ani bang·jani krisa export ka·oba ta·rakaia mo, ru·utaia, dakani krisa mo ong·aia. Jekai video kan·dikeming, manide photo ra·baemongnade, on·titi kan·dike tariata ong·ode, export ka·oba ta·rakaigen mo. Jekai ugita riken, effect on·ongba, effect bang·genchim ong·ode, ba nang·ni direct segipa katta bang·angahade nang·na ru·utelaigen mo, ukode na·a sena gita nanggen. Dikemna, na·simangna da·o anga iko export ong·akosa nisokatenga ripengrang, maina inode na·simang video uangenong na·simangna mo, na·simangba nina aratgen. Dikemna dal·e na·simangna export ong·ako nisokatenga mo, joljol. Sengbo ripengrang. Dikemna ripengrang dal·e export ong·aha mo, na·simangna da·o anga iko play ka·e nisoken. Mo, dikemna da·o anga iko play ka·e nina. Ia mo, dike, ripengrang dike ong·angen, iakon jamsek ineba aganaigen. Na·song video-ba on·na man·aigen, photo-ba on·na man·aigen, iakode mo. Ian ripengrang, na·simangna agangen, na·simang Alight Motion-ko watermark-ko download ka·na sikgenchim ong·ode, video tarigimin donga mo, na·simangna link-ko description-o atenga, na·simang ian check ka·na gita man·gen, aro phone-ko maikai an·ching Alight Motion-ona import ka·bagen, uani giminba video tarigimin donga. Na·simang uakoba re·angemna check ka·na gita man·gen mo. Dikemna ripengrang, na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode, like ka·na aro share ka·na, comment ka·na gualnabe mo. Dikemna na·simangna anga tutorial video-ko diken ka·sin ka·sine ra·barogen mo. Salanti upload ka·na ba·jaoba, antio changgni ba changgittam nikenang mo. Mainode somai dongja ripengrang, dike uni a·sel dike ra·na nangaia mo. Ia ma·sitakaibo ripengrang na·simangna mo. Dikemna da·alni video-de iasan ripengrang, ge·gipin video anga na·simangna tutorial video-ko ra·bataigen mo. Mitela sakantikon, da·alni video-de iasan mo. Chakchike nianina sakantikon mitela.